La porte s'ouvrit d'un coup sec. Comme un coup de tonnerre dans le silence de ma chambre. Et là, sur le seuil, se tenait Jacques. Mon ami hétéro de toujours. Les yeux écarquillés. La bouche entr'ouverte sur un mot qui ne franchit jamais ses lèvres. J'étais nu. Complètement. La peau encore luisante de l'eau de la douche. Une serviette à peine attrapée dans un geste futile pour me couvrir. Mais trop tard pour effacer l'image qui s'imprimait déjà dans son regard. Théo? Bordel. Qu'est-ce que balbutia-t-il? Et dans sa voix, il y avait ce mélange de stupeur et d'autre chose. Quelque chose de primal. De interdit. Qui fit battre mon cœur comme un tambour de guerre. Je reculai d'un pas. Le dos heurtant le bord du lit défait. Les draps froissés témoignant de mes nuits solitaires à Paris. Cette ville qui m'avait accueilli comme une amante capricieuse après mon départ précipité de New York. Thibaut? Ou Théo pour les intimes, c'était moi. 28 ans. Un graphiste freelance aux rêves trop grands pour sa solitude. Et Jacques? Mon colocataire d'un été américain. L'américain pur jus avec son accent traînant du Midwest. Ses épaules larges de quarterback raté. Et cette hétérosexualité assumée comme un badge d'honneur. Nous nous étions perdus de vue pendant 2 ans. Depuis que j'avais fui les States pour la France. Cherchant dans les ruelles de Montmartre un sens à cette attirance que je n'osais pas nommer. Et voilà qu'il réapparaissait. Ce soir d'automne pluvieux. Sans prévenir. Une valise à la main. Comme si le destin s'acharnait à nous confronter. Jacques? Qu'est-ce que tu fous ici, murmurai-je. La voix rauque. Tirant la serviette autour de mes hanches dans un effort pathétique pour retrouver une dignité éphémère. Il ne bougea pas. Cloué sur place. Son regard glissant malgré lui sur mon torse mouillé. Sur les gouttes qui perlaient encore le long de mes abdominaux, un regard qui dura une seconde de trop. Une éternité qui fit naître en moi un feu que je crus éteint depuis longtemps. Paris. Avec ses lumières tamisées et ses amours fugaces. M'avait presque convaincu que j'étais guéri de lui. De cette obsession cachée sous des couches de blagues complices et de bières partagées. Mais là, dans cette chambre aux murs tapissés de croquis inachevés, je sentis le sol se dérober sous mes pieds nus. Il referma la porte derrière lui d'un geste mécanique. Le clic du verrou résonnant comme un point final à notre innocence passée. J'ai atterri à Orly il y a 2 heures. Ton texto l'autre mois. Reviens quand tu veux. L'appart est vide. Je pensais que tu plaisantais pas. Sa voix. Ce timbre grave teinté d'un français approximatif appris sur Duolingo pour m'impressionner. Me transperça. Il posa sa valise près de l'armoire. Évitant mon regard. Mais je vis ses jours osir sous la barbe de 3 jours Jacques. Le straight guy ultime. Qui collectionnait les conquêtes féminines comme des trophées de chasse. Pourtant. Dans ce silence chargé. Je me rappelais nos nuits à Brooklyn. Ces soirées où l'alcool nous rapprochait un peu trop. Où ses rires contre mon épaule me laissaient des traces invisibles. Je m'assis sur le lit. La serviette tendue comme un bouclier. Et allumai une cigarette, une Marlboro volée à un amant d'un soir. Un vice américain que j'avais emporté en exil. Assieds-toi. Mec. Laisse-moi m'habiller. Il obéit. S'effondrant dans le fauteuil Voltaire hérité de ma grand-mère française. Les mains jointes sur ses genoux. Comme un gamin pris en faute. Tandis que j'enfilais un jean slim et un t-shirt blanc. Je sentis son regard peser sur moi. Inquisiteur. Presque accusateur. Était-ce de la gêne? De la curiosité? Ou pire? De la pitié? Paris bruissait dehors. La pluie martelant les carreaux de l'immeuble haussmannien du Marais. Ce quartier où les amours gays fleurissaient comme des vignes sur les façades Renaissance. Pourquoi t'es revenu? Jacques, demandai-je enfin. Expirant une volute de fumée qui dansa entre nous.
Il haussa les épaules. Ce geste si américain. Si désinvolte. Le job à Chicago m'étouffait. Et toi? T'as l'air d'un fantôme dans tes stories Insta. J'avais besoin de voir un visage familier. Un visage familier. Ces mots me frappèrent comme une gifle. Pendant des mois. J'avais scrollé ses posts lui avec des blondes aux sourires éclatants. Des road trips dans le désert de l'Utah. Une vie hétéro flamboyante qui me rongeait en secret. J'avais fui à Paris pour oublier. Pour me fondre dans la foule des cafés lesbiques et des pride marches interminables. Mais le voilà. Envahissant mon sanctuaire. Nous parlâmes tard dans la nuit. Autour d'un vin rouge de la Loire que j'avais acheté chez un caviste du coin. Un Côte-du-Rhône corsé qui réchauffait les veines. Jacques raconta son divorce récent, une brève union avec une prof de yoga qu'il avait larguée pour un surfeur californien, et je hochai la tête. Feignant l'empathie. Tandis que mon esprit vagabondait vers des territoires interdits. Et toi? Théo? Toujours célibataire? Ces Français t'ont pas encore conquis? Son clin d'œil était complice. Mais il y avait une pointe de quelque chose d'autre. Une question muette. Je ris. Un rire forcé. Les Français sont trop compliqués. Trop. Poétique. Mensonge. J'avais eu des amants, un violoniste roumain aux yeux de velours. Un barman breton au tatouage maori, mais aucun n'avait effacé Jacques de ma chair. À minuit. Quand il s'écroula sur le canapé du salon. Épuisé par le jet lag. Je restais éveillé. Fixant le plafond fissuré. L'intrusion de ce soir n'était pas qu'une maladresse, c'était un séisme. Thibaut. L'homme rationnel que j'essayais d'être. Savait que rien de bon ne sortirait de cette proximité forcée. Mais Théo. Le rêveur tourmenté. Sentait déjà le piège se refermer, un piège fait de regards volés. De silence lourd. Et d'un désir qui, une fois éveillé, ne se rendormirait plus. Les jours suivants s'écoulèrent dans une routine trompeuse. Jacques s'installa comme si de rien n'était. Transformant mon appartement en extension de son chaos américain, des burgers commandés sur Uber Eats. Des playlists Spotify de Springsteen hurlant à travers les murs. Et ces matinées où il sortait de la salle de bain en boxer. Torse nu. L'eau de Cologne bon marché masquant à peine l'odeur musquée de son corps. Je l'évitais autant que possible. Prétextant des deadlines pour mes clients parisiens ou des affiches pour des galeries d'art queer. Des logos pour des associations LGBTQ+ sommet chaque soir. Nous nous retrouvions autour de la table en chêne ciré. Partageant des fromages et des confessions. Un après-midi. Alors que la lumière d'octobre filtrait à travers les voilages. Jacques me surprit dans mon atelier improvisé. Penché sur une toile où j'esquissais un couple enlacé sous la tour Eiffel. Leur corps fusionnant en un tourbillon de couleurs vives. C'est beau, Théo. Vraiment. Sa main effleura mon épaule. Un geste amical. Mais sa paume s'attarda une seconde. Chaude contre ma peau. Je me figeai. Le pinceau suspendu. C'est pour une expo sur l'amour libre. Il s'approcha. Son souffle contre mon cou. L'amour libre. Ça veut dire quoi? Pour toi. Sa question plana. Lourde de sous-entendus non dits. Je posai le pinceau. Me tournant vers lui. Nos visages à quelques centimètres. Ses yeux bleus. Ses yeux qui m'avaient hanté. Cherchaient les miens avec une intensité nouvelle. Ça veut dire ne pas avoir peur, répondis-je. La voix basse. Et là. Dans ce moment suspendu. Il ne recula pas. Au contraire. Il se pencha. Ses lèvres frôlant les miennes dans un baiser hésitant. Maladroit. Comme un premier pas sur une corde raide. Mon corps répondit avant mon esprit, mes mains sur ses hanches. Tirant son t-shirt vers le haut.
révélant la toison brune qui descendait vers son ventre. C'était électrique. Ce contact? Un feu d'artifice dans la grisaille parisienne. Mais au milieu du baiser, il s'écarta. Le souffle court. Merde. Théo. Je sais pas ce que je fous. La culpabilité dans sa voix me transperça plus que n'importe quel rejet. Pourtant, ce baiser marqua le début de notre danse dangereuse. Les nuits devinrent des champs de bataille intimes, des regards qui s'attardaient pendant les dîners. Des effleurements accidentels dans la cuisine exiguë. Et ces confessions chuchotées après minuit. Quand le vin déliait les langues. Jacques parlait de son enfance dans l'Iowa. D'un père pasteur qu'il avait élevé dans la peur du péché. D'une mère aimante mais aveugle à ses tourments. J'ai toujours su que j'étais pas comme les autres gars, avoua-t-il un soir. Les yeux dans son verre. Mais les mecs? C'est pas moi. C'est pas possible. Ses mots étaient un mur. Mais ses gestes le fissuraient peu à peu. Je l'emmenai dans Paris. Pour le distraire de ses démons, une balade le long de la Seine au coucher du soleil. Où les bateaux-mouches glissaient comme des fantômes, un dîner dans un bistrot du quartier latin. Où il dévora un steak frites avec l'appétit d'un exilé, et une nuit à la fête des Lumières. Où les projections holographiques sur Notre-Dame nous enveloppèrent d'une magie profane. Là, au milieu de la foule, sa main trouva la mienne. Un geste fugace. Mais suffisant pour faire naître en moi un espoir fou. Thibaut, le cynique, se moquait de Théo l'idéaliste. Mais je ne pouvais m'empêcher de rêver, et si Jacques, cet Américain perdu en France, était la clé de mon salut? Mais les ombres s'allongeaient. Un appel de son ex-femme. Une voix stridente dans le téléphone. Me rappela la réalité. Jacques, reviens. On peut arranger les choses. Il raccrocha. Le visage fermé. Et cette nuit-là, il dormit sur le canapé, refusant mon lit. Le lendemain, il disparut pour une promenade. Revenant des heures plus tard avec l'odeur d'un parfum féminin sur son col. Juste une amie, marmonna-t-il. Mensonge. Le premier d'une longue série. Les semaines s'étirèrent en un automne mélancolique, où les feuilles des platanes du marais craquaient sous nos pas comme des promesses brisées. Jacques s'était immergé dans la ville avec une voracité américaine. Visitant le Louvre comme un touriste affamé. S'extasiant devant la Joconde avec un « c'est plus petit que je pensais » qui me faisait rire malgré moi. Mais sous cette façade joviale, une tempête couvait. Nos interactions étaient devenues un jeu subtil de chat et de souris, un baiser volé dans l'escalier de l'immeuble. Ses lèvres pressées contre les miennes avec une urgence désespérée, une nuit où il s'était glissé dans mon lit. Son corps chaud contre le mien. Murmurant juste pour dormir. Théo. Rien de plus. Mais ses mains racontaient une autre histoire. Explorant mes contours avec une timidité fiévreuse. Je m'enfonçais dans cette ambiguïté comme dans un marais. Savourant chaque instant tout en sachant qu'il nous consumerait. Thibaut, l'artiste tourmenté, canalisait cette passion dans ses toiles, des nues entrelacées sous des cieux parisiens orageux. Des portraits de Jacques où ses yeux bleus trahissaient une vulnérabilité qu'il niait en public. T'es obsédé par moi, plaisanta-t-il un matin. En train de siroter un café au lait trop sucré sur le balcon. C'est mon job. De capturer l'essence des gens. Mais mes yeux, fixés sur la ligne de sa mâchoire, disaient la vérité, c'était plus que de l'art. C'était une dévotion. Un soir de novembre, alors que la pluie fouettait les fenêtres comme des larmes refoulées, nous assistâmes à une performance queer au Centre Pompidou, un spectacle de drag queens et de poètes slam, où les corps se libéraient dans une explosion de paillettes et de cris. Jacques, mal à l'aise au début, se détendit sous l'effet du gin tonic. Sa cuisse pressée contre la mienne dans la foule compacte. C'est dingue.
Ici, souffla-t-il à mon oreille. Son haleine chaude me faisant frissonner. Aux States, on cache ça. Ici, c'est libre. Je tournai la tête. Nos nez se frôlant. La liberté a un prix. Jacques. Elle demande du courage. Ses doigts serrèrent les miens dans l'ombre. Un serment silencieux. De retour à l'appartement. L'ivresse nous emporta. Nous trébuchâmes dans la chambre. Riant comme des adolescents. Et pour la première fois, il ne recula pas. Ses vêtements tombèrent en cascade sur le parquet, révélant un corps marqué par les tatouages impulsifs de sa jeunesse ou une encre sur l'épaule. Un aigle sur la poitrine. « Montre-moi, murmura-t-il. Ses yeux sombres de désir. Je le guidai, patient. Mes lèvres traçant des cartes sur sa peau, apprenant les contours de son hésitation. Quand il me toucha en retour, ce fut maladroit. Presque douloureux dans sa sincérité brute. Je t'ai toujours voulu. Théo, avoua-t-il entre deux halètements. Mais j'avais peur. Peur de ce que ça ferait de moi. Ces mots étaient un baume, effaçant des années de silence. Cette nuit-là, nous nous aimâmes avec la ferveur des damnés. Nos corps fusionnant dans une danse primitive, rythmée par les sirènes lointaines de Paris. Il était à la fois tendre et vorace. Ses mains puissantes contrastant avec la douceur de ses murmures en anglais approximatif « I love you. Man ». Des mots qui me firent fondre comme neige au soleil. Au petit matin, enlacés dans les draps imprégnés de notre sueur, je crus que nous avions franchi le Rubicon. Thibaut, le sceptique, se permit d'espérer, peut-être que Jacques, cet hétéro repenti, était prêt à embrasser cette vérité. Mais l'idylle fut de courte durée. 2 jours plus tard, en rentrant d'une réunion avec un galeriste du faubourg Saint-Honoré, je le trouvai affalé sur le canapé, le téléphone à la main, le visage blême. « C'était qui ?» demandai-je, posant mon portfolio sur la table. Il hésita. Puis, mon frère. Il sait pour nous. Quelqu'un m'a vu à la Pride. A posté une photo sur Facebook. Son ton était accusateur. Comme si j'étais responsable de ce scandale familial. Et alors ? T'as 28 ans. Jacques. T'es pas un gosse. Il se leva d'un bond, les poings serrés. Pour toi, c'est facile. T'es gay depuis toujours. Moi, je suis le type qui a baisé des meufs toute sa vie. Qui a une famille qui prie le dimanche. Si ça sort, je perds tout. Ces mots me giflèrent. Je reculai, le cœur serré. Perds tout ? Où perds ton masque ? La dispute éclata. Violente ? Des mots comme des coups de couteau, il m'accusa d'avoir profité de sa vulnérabilité. Je lui reprochai sa lâcheté. T'es un lâche. Jacques. Un Américain puritain coincé dans un corps d'homme, hurlai-je. Les larmes aux yeux. Il claqua la porte, disparaissant dans la nuit parisienne, me laissant seul avec l'écho de nos cris. Il revint à l'aube, les yeux rougis, une bouteille de whisky à moitié vide à la main. Pardon ? Théo. J'ai flippé. Nous nous réconciliâmes dans un silence ému, nos corps se cherchant à nouveau. Mais une fissure était née. Bientôt, les textos de son ex-femme se multiplièrent. Des messages que je surprenais par inadvertance, reviens. Chérie. On oublie tout. Jacques les effaçait, jurant fidélité. Mais je voyais la tentation dans ses silences. Noël approchait. Et avec lui,
Une invitation à une fête chez des amis, un couple gay expatrié. Des Américains installés à Paris depuis 10 ans. Viens avec moi, implorai-je. Il accepta. Mais sur place. Dans l'appartement surplombant les Champs-Élysées illuminés. Il se raidit. Les regards complices. Les blagues sur les coming out. Tout le mettait mal à l'aise. Je me sens comme un imposteur, confia-t-il plus tard. En rentrant. Comme si je jouais un rôle. Je le serrais contre moi. C'est pas un rôle. Jacques. C'est toi. Pourtant. Le doute s'insinuait. Un matin. Je découvris un billet d'avion pour Chicago dans sa valise ouverte, un retour pour les fêtes en famille. Juste 2 semaines, promit-il. Mais quand il partit, embrassant mes lèvres avec une tendresse feinte, je sus que c'était un adieu déguisé. Les jours sans lui furent un vide hurlant, Paris. Si vivante. Me semblait morte. Je peignais frénétiquement. Des toiles sombres où son fantôme errait. Nu et tourmenté. Son appel. Une semaine plus tard. Fut un coup de poignard. Théo. J'ai revu Sarah. C'était une erreur. Mais. On essaie de recoller les morceaux. Sa voix tremblait. Mais la trahison était claire. T'es un salaud, murmurai-je. Raccrochant avant de m'effondrer. La réaction, la première d'une cascade. Thibaut. Brisé. Erra dans les rues. Buvant dans des bars gays anonymes. Cherchant l'oubli dans des bras étrangers. Mais rien n'effaçait Jacques. Cette plaie ouverte. L'hiver s'abattit sur Paris comme un linceul. La neige rare saupoudrant les toits haussmanniens d'un voile illusoire de pureté. Jacques était parti depuis 3 semaines maintenant. Et son absence creusait un abîme en moi. Un vide que ni les deadlines ni les nuits blanches ne comblaient. Thibaut. L'homme pragmatique. Tentait de rationaliser, c'était prévisible. Cet Américain hétéro n'était pas fait pour les complexités de l'amour queer. Mais Théo. Le poète maudit. Revivait chaque moment en boucle le goût salé de sa peau. Le poids de son corps endormi contre le mien. Ces murmures d'amour qui s'étaient avérés être des mensonges. Je m'enfonçais dans le travail. Acceptant une commande urgente pour une expo au Palais de Tokyo, une série sur les amours interdits. Inspiré. Malgré moi. Par notre histoire. L'étoile hurlait ma douleur, un couple déchiré par un mur de ronces. Un amant nu sous une pluie de larmes. Mon galeriste. Un quinquagénaire efféminé nommé Laurent. Hocha la tête avec compassion. C'est brut. Théo. C'est vrai. Mais guéris-toi. Mon garçon. L'art ne sauve pas toujours. Ces mots bienveillants me touchèrent. Mais je les repoussai. Préférant la solitude de mon atelier. Un soir de janvier. Alors que le froid mordait les os. Un coup à la porte me tira de ma torpeur. C'était lui. Jacques. Emmitouflé dans un manteau trop grand. Les yeux cernés. Une barbe hirsute masquant à peine sa détresse. Je pouvais pas rester là-bas, lâcha-t-il d'entrer. Entrant sans invitation. Traînant une valise usée. Sarah. C'était une erreur. Une façon de fuir. Je le fixais. Le cœur en guerre. Fuir quoi? Moi? Nous? Il secoua la tête. S'asseyant sur le lit. Les épaules voûtées. Fuir moi-même. Ma famille m'a mis la pression en rentre dans le rang. Jacques. Sois un homme. Mais je pouvais pas. Pas après toi. Nous passâmes la nuit à parler. À nous déshabiller non pas des corps. Mais des âmes. Il confessa tout, les nuits à Chicago hantées par mon souvenir.
Les disputes avec Sarah où mon nom surgissait comme un fantôme accusateur. La lettre rageuse de son frère était dégoûtant. Un traître à la famille. Ses larmes, rares et précieuses, coulèrent sur mes mains tandis que je le consolais, le berçant comme un enfant perdu. Je t'aime, Théo. Vraiment. Mais j'ai peur de tout perdre. Je l'embrassai. Doucement. Pour sceller une trêve fragile. Cette nuit, nous fîmes l'amour avec une tendresse nouvelle. Lente, comme pour ancrer chaque caresse dans l'éternité. Les jours suivants furent un mirage de bonheur reconquis. Jacques s'efforça, il apprit des phrases en français auprès d'un voisin. Un vieux professeur à la retraite, il m'accompagna à l'expo. Tenant ma main publiquement pour la première fois. Ignorant les regards curieux. Regarde-les, murmura-t-il devant une toile de nous deux. Stylisée en ombres entrelacées. Il voit ce que je ressens. Paris nous enveloppait de sa magie hivernale des promenades sur les berges gelées de la Seine. Des crêpes chaudes mangées sous les arches du Pont-Neuf. Et ces soirées où nous cuisinions des plats fusion. Son chili con carne épicé mêlé à mes ratatouilles provençales. Mais la fissure s'élargissait. Invisible au début. Des appels insistants de Chicago. Des messages que je surprenais sur son téléphone, son frère. Suppliant un retour au bercail, sa mère. Feignant l'inquiétude maternelle. Viens pour Pâques. Fiston. On t'aime. Jacques les supprimait. Mais je voyais le doute ronger ses traits. Puis vint l'incident avec Marc. Mon ami barman du quartier. Un Belge flamboyant qui m'avait consolé pendant l'absence de Jacques. Une soirée arrosée au cabaret. Où Marc m'avait embrassé sur la joue. Un geste innocent. Mais Jacques, rentrant tôt, l'interpréta comme une trahison. Tu te tapes tout ce qui bouge. Hein, explosa-t-il. Jaloux pour la première fois. La dispute fut féroce. Des vases brisés contre les murs. Des accusations volantes. T'es parano? Jacques. C'est ton hétéro complexe qui parle, hurlai-je. Il partit en claquant la porte. Dormant chez un cousin éloigné à Belleville. 2 jours de silence radio. Puis un texto laconique, besoin de temps. Le temps devint mon ennemi. Seul. Je déambulais dans le marais. Croisant des couples enlacés. Enviant leur évidence. Thibaut questionnait tout, étais-je un aimant à douleur? Théo, lui, composait des lettres non envoyées. Des poèmes où Jacques était un soleil couchant. Il revint. Penaud. Avec un bouquet de roses rouges acheté chez un fleuriste de la place des Vosges. Pardon. Ma jalousie. C'est nouveau pour moi. Nous rîmes de nos faiblesses. Mais le mal était fait. Bientôt. Une opportunité professionnelle le tenta, un poste de consultant à Bruxelles. Juste pour 6 mois. Théo. Pour nous stabiliser financièrement. Je sentis le piège. Mais hochai la tête. Feignant l'enthousiasme. Son départ. En mars. Fut un déchirement masqué par des sourires forcés. Appel tous les jours, implorai-je à la gare du Nord. Nos lèvres se scellant dans un baiser salé de larmes. Les mois à distance furent un supplice raffiné. Des appels vidéo où son visage pixelisé mentait sa fatigue, des textos froids. Espacés. Citant le travail comme excuse. Puis. Un soir de mai. Alors que les lilas embaumaient Paris. Je tombais sur un post Instagram, lui. Bras dessus bras dessous avec une collègue belge. Sourire complice sous un ciel de Bruges. Le commentaire de son frère, enfin de retour parmi nous. Mon monde s'effondra. J'appelai. Furieux. C'est qui? Elle? Il bafouilla, juste une amie. Rien de plus. Mais sa voix tremblait.
trahissant le mensonge. La confrontation finale eut lieu lors d'une visite éclair à Paris. Pour mon anniversaire. Il arriva avec des cadeaux, un Stetson ridicule. Une bouteille de bourbon, mais ses yeux évitaient les miens. Dis-moi la vérité. Jacques. Assis sur le lit où tout avait commencé. Il craqua. J'ai couché avec elle. Une fois. Pour oublier. Pour redevenir normal. Ces mots étaient un poison lent. Normal? Et moi? Je suis quoi? Une phase? Je pleurais. Pour la première fois devant lui. Un torrent de rage et de chagrin. Il me serra contre lui, suppliant pardon. Mais c'était trop tard. La trahison avait empoisonné l'air. Pourtant, dans un sursaut d'humanité, nous parlâmes jusqu'à l'aube, déballant nos peurs nues. Je t'aime, mais je suis perdu, avoua-t-il. L'Amérique en moi veut la simplicité. La France en toi veut la complexité. Je hochai la tête, épuisé. Peut-être qu'on doit se lâcher. Jacques. Pour guérir. L'été 2025 enveloppa Paris d'une chaleur moite, transformant les rues en four où les amours se consumaient ou s'évaporaient. Jacques était reparti à Bruxelles, emportant avec lui les lambeaux de notre histoire, laissant derrière un appartement vide d'écho, hanté par les fantômes de nos nuits. Thibaut, pragmatique jusqu'à la moelle, se força à avancer, une thérapie chez un psychologue du quartier. Un homme sage aux lunettes rondes qui disséquait mes blessures avec une précision chirurgicale. L'amour non réciproque est une prison dorée, me dit-il un après-midi pluvieux. Libérez-vous. Météo. Le romantique incurable. Relisez nos messages. Cherchant des indices d'un retour impossible. L'exposition au Palais de Tokyo fut un succès mitigé où les critiques louèrent la crudité émotionnelle de mes toiles. Mais les ventes furent timides. Comme si Paris, blasé, préférait les illusions aux vérités saignantes. Laurent, mon galeriste, m'invita à une after-party dans un loft de Pigalle. Un antre de bobo queer où les corps dansaient sous des néons roses. Là, je rencontrai Alex. Un danseur canadien aux cheveux roux et au sourire contagieux, qui m'entraîna sur la piste avec une aisance désarmante. Oublie-le, murmura-t-il à mon oreille. Ses hanches ondulant contre les miennes. Pour la première fois depuis des mois. Je ris vraiment, laissant ses mains explorer sans résistance. Notre nuit fut un baume temporaire tendre. Experte. Loin de la maladresse passionnée de Jacques. Alex resta jusqu'au matin, cuisinant des pancakes avec du sirop d'érable importé, racontant ses propres cœurs brisés à Montréal. L'amour, c'est comme la danse, il faut lâcher prise pour avancer. Ces mots résonnèrent. Et pendant une semaine, nous fûmes amants, des promenades dans le jardin des Tuileries, des siestes paresseuses sous les draps, et une complicité naissante qui pansait mes plaies. Thibaut approuvait, enfin. Un horizon clair. Météo. Tapis dans l'ombre. Guettait le retour de l'ouragan. Il vint en juillet. Sous prétexte d'un week-end culturel, la fête de la musique. Où Paris vibrait au rythme de 1000 instruments de rue. Jacques débarqua à l'improviste. La peau allait d'un séjour belge ensoleillé. Un sac à dos rempli de souvenirs kitsch. Je voulais te voir, dit-il simplement. Sur le seuil. Ses yeux implorants. Je le laissai entrer. Malgré Alex qui dormait encore dans la chambre. La confrontation fut inévitable, Jacques. Découvrant des traces d'un un collier oublié sur la table de nuit. Explosa en une jalousie possessive. T'as pas perdu de temps. Moi qui galère à Bruxelles. Et toi? Tu te tapes le premier venu. Ces accusations me firent bouillir.
Et toi? Avec ta collègue? T'as pas le monopole de la douleur. Jacques. Alex? Réveillé par le bruit. S'habilla en silence et partit. Un baiser d'adieu sur ma joue comme un point final. Seul avec Jacques. La fureur céda à la tristesse. Nous nous assîmes par terre. Dos au mur. Partageant une bouteille de pastis anisé qui brûlait la gorge. Je suis clean. Maintenant, murmura-t-il. J'ai rompu avec elle. Vu un thérapeute. Pour nous. Ces mots étaient sincères. Mais érodés par les cicatrices. Cette visite marqua un tournant chaotique, des jours de réconciliation fiévreuse. Où nous redécouvrîmes nos corps comme des étrangers affamés, des nuits de disputes philosophiques sur l'identité au suis-je bi? Gay? Juste. Jacques, se lamentait-il. Paris. Complice, nous offrait ses alcôves, un pique-nique au bois de Boulogne. Où il osa un baiser public sous les chênes centenaires, une croisière nocturne sur la Seine. Où les lumières de la ville miroitaient comme des promesses. Mais les appels de sa famille persistaient. Un fil tendu transatlantique qui le tirait en arrière. Le climax survint en août, lors d'une chaleur caniculaire qui rendait l'air irrespirable. Son frère débarqua à Paris. Un colosse blond aux manières brusques. Logeant à l'hôtel mais exigeant des discussions familiales. Viens dîner avec nous. Jacques. Laisse-ce. Mode de vie. Les mots prononcés devant moi lors d'un repas tendu dans un brasserie de Bastille furent la goutte d'eau. Jacques, déchiré, me regarda avec désespoir. Je peux pas choisir. Théo. Pas comme ça. La nuit, il partit avec son frère. Me laissant un mot, besoin de temps. Je t'aime. L'abîme s'ouvrit alors. Seul. Je sombrai, des jours aérés comme un somnambule. Ignorant les appels d'Alex. Peignant des toiles noires de rage. Une overdose d'alcool et de regret. Une nuit où je faillis appeler le SAMU. Mais me retins pour Thibaut. Luttant pour survivre. La trahison finale vint par email, une lettre de Jacques. Dictée par sa famille. Annonçant son retour définitif aux States. Un job à New York. Et une pause pour se recentrer. C'est pas toi. C'est moi. Pardonne-moi. Les mots standards masquaient la lâcheté. Brisé. Je volais vers la Côte d'Azur. Chez une tante à Nice. Pour panser mes plaies au bord de la Méditerranée. Là. Sous le soleil impitoyable. Théo commença à guérir. Écrivant des lettres cathartiques jetées à la mer. Septembre ramena les fraîcheurs automnales à Paris. Et avec elle. Une renaissance hésitante. J'étais rentré de Nice. La peau dorée par le sel et le soleil. L'âme un peu moins écorchée. L'appartement du Marais. Autrefois un tombeau de souvenirs. Devint un atelier de reconstruction, je rangeais les toiles de Jacques dans une chambre froide. Louai un espace plus grand pour mes créations. Et repris contact avec Alex. Non comme amant. Mais comme ami. T'es plus fort que tu crois, me dit-il lors d'un café sur la terrasse du café de Flore. Où les écrivains maudits avaient autrefois pleuré leurs amours perdus. Ses yeux verts pétillaient de gentillesse. Un rappel que la vie offrait d'autres chemins. Thibaut, l'architecte de ma résilience, organisa une routine, yoga matinale dans le square du Vert-Galant. Méditation au bord de l'eau où les amants de Verlaine hantaient encore les ombres, des dîners avec Laurent et sa clique d'artistes. Où les rires effaçaient les silences. Météo. Le gardien des braises. Conservait une flamme secrète pour Jacques non plus destructrice. Mais transformatrice. J'écrivis un roman graphique. L'écho des corps. Inspiré de notre saga, un Américain perdu à Paris.
Un Français en quête d'absolu. Leur peau se frôlant dans une danse de lumière et d'ombre. Les éditeurs s'arrachèrent les droits. Et la promo me propulsa dans les lumières des médias queer. C'est lors d'une signature à la Fnac d'Éterne. En octobre. Que le destin. Ce farceur cruel. Nous réunit à nouveau. Jacques. De passage à Paris pour un congrès d'affaires ironie du sort. Sur la diversité en entreprise. Se tenait au fond de la file. Anonyme dans la foule. Un bonnet enfoncé sur ses oreilles. Nos regards se croisèrent. Et le temps s'arrêta, lui. Amaigri. Les traits marqués par des mois de tourment, moi. Serein dans mon costume slim. Un sourire poli masquant le tumulte intérieur. Après la séance. Il s'approcha. La voix rauque. Théo. Félicitations. C'est. Sur nous. Nous allâmes boire un verre au Procope. Le plus vieux café de Paris. Où Voltaire avait jadis trinqué à la liberté. Assis sous les lambris anciens. Nous parlâmes sans filtre lui de son coming out forcé à New York. D'une famille fracturée mais en voie de guérison, moi de ma renaissance. De l'acceptation que l'amour n'était pas possession. Mais passage. J'ai été un lâche, avoua-t-il. Les yeux humides. Mais j'ai changé. Pour de bon. Je hochai la tête. Sans amertume. Et moi. J'ai appris à m'aimer seul. C'est ça. La vraie victoire. Il n'y eut pas de baiser. Pas de retrouvailles passionnées ou juste une étreinte fraternelle. Longue. Chargée de pardon. Jacques repartit le lendemain. Mais avec mon livre sous le bras. Et une promesse, on reste amis. Vraiment. Pour la première fois. Je crus en cette amitié purifiée. Libérée des chaînes du désir non assouvi. L'hiver revint. Doux et introspectif. Et avec lui. Une nouvelle expo, Renaissance. Où mes toiles célébraient non plus la perte. Mais la résilience. Alex et moi. Devenus inséparables. Assistâmes à l'inauguration. Main dans la main un pas d'amant. Mais de confident. Un lien simple et vrai. Paris. Cette grande séductrice. M'avait enseigné sa leçon, l'amour. Qu'il soit hétéro. Homo ou fluide. Était une vague où elle montait. Crestait. Retombait. Laissant sur le rivage des perles de sagesse. Un soir de décembre. Sous la neige miraculeuse qui voilait la tour Eiffel. Je reçus un colis de New York, une photo encadrée de Jacques. Souriant avec un rainbow peint à la boutonnière. Et une lettre, merci de m'avoir sauvé. Théo. Thibaut. Mon ami. Mon miroir. Je souris. Les larmes coulant librement en pas de douleur. Mais de joie humaine. La vie, avec ses trahisons et ses rédemptions, était un roman inachevé. Mais beau dans son imperfection. Et ainsi, dans le cœur battant de Paris, Thibaut et Théo fusionnèrent enfin, un homme entier. Prêt à aimer sans chaîne. À vivre sans regret. L'amour, après tout, n'était pas une fin, mais un éternel commencement.